Uli na pablasang ing tutuki king kayang kaburian, iti bunga ne nitang pamagtiwala. E na buring sabian na tinuki ka, kabud iti maniwala ka. Ing ninuman tutuki, a kayang tutukian, ing buri nang sabian, atin yang pamagtiwala king mismung mumutus keya. Antimong ding ati yung kautusan na ning Dios, mayap a balita, kabiasnan, kabanalan. Deti ring tutukian na ning tau ban ting upayang mipakayap kapamilatan ning kayang kasalpantayanan. Gagawan na ing sablang utus, uli na pablasang maniwala ya ampon magtiwala ya. Pakatandanan yu, king panaun nang Abraham, inaus ne i Abraham at inutus ne na lakwan ne ing lugar nang tututuan at munta ya king aliwang lugar. Dapot i Abraham, e na inisip na king pamanutus na nitang Dios keya, king kayang pamaglakbe, itang kayang dasan, iti mas masanting ya, mas masagana ing karelang kabiayan. Dapot, ing sumangid na niti, dakal itang kapagsubukan a kayang dasan. Lipat na nitang kayang kapamintuan. Ikit na ning Dios kang Abraham ing atin yang katapatan, atin yang lugud, atin yang kapibabatan, atin yang pamagtiwala king Dios. Nung anya, ing balang keyang inawad, kaya yang tatanggapan. King uli na niti, sablang ati yung daramdam. E mu sa bukud ing tau, kakilala na ampon kabaluan na deting sablang kautusan. Nune pa man, minarapat mu ing mayakit la ampon mabatyo la ding mabanglu yung dapat. Uli na pablasang ninuman ing ati yung manatiling tapat king kayang kapamintuan, nanu ing tanggapan na king taluing aldo na. Paslayan ing Santung Kasulatan, king Mateo 24:13. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Yun po ang nabasa. King uli na niti, ninuman ing manatiling tapat, ganap a mamintu anggang kawakasan, tanggapan ne ing lagyung kaligtasan. Ninuman ing paipus king lagyu ning kabanalan, bie alang angga ing kayang panayan. Dapat yung isipan king kekayung kabilian. Ing sablang kautusan iti mumulingan king mesabing lugud. Ing sablang kautusan bibilugan ne ning maragul a lugud. King uli na niti, ala lang kakulangan ing ati yung kabiasnan a miyapagarapan yu. Ngana ning kekong dimdam, nung sasabian na ing tau, kaluguran ne ing Dios, dapot ing lupa nang tau ay ati yung kayang akakit, asasalat. Sablang kabiasnan, ganap la kekongan. Minarapat mu at kailangan daptan na ning tau, at ngeni dapat migising ya ing balang katau. Uli na pablasang mas malapit kayu ngeni king lagyu ning kaligtasan kesa ketang megumpisa ko pang sinalpantaya. Pablasang ala na kayu lalam ning kautusan, nune atyu na kayu babo ning kayupayan nitang Dios. Meging malaya na kayu king pangaipus yu king lagyu ning kasalanan. Uling king pangaipus yu, mesabing dewakan, milaut at mirayu kayu king lagyu ning kabanalan. Dapot ngening paipus kayu king lagyu ning kabanalan, ing bunga na niti, ing bie kaligtasan at ing bie alang anggan. Pakatandanan yu, lupigan yu pin ing dapat ning dewakan. Kapamilatan ning kekayung kasalpantayanan ampon pamamintu, bayung apamintuan ing sablang utus nitang Dios. Ing kautusan iti banal ya. Ing kautusan ya ing mimingat king tau, bayang makapamintu king Dios. Iti ya ing sumipil